Ayúdame a perdonar, Señor mi Dios, amado, te lo ruego, te lo imploro. Ayúdame, Señor mi Dios. Ayúdame, Padre de la Gloria. Te doy gracias por ayudarme, Señor. Te doy gracias, Padre, porque me estás ayudando y lo siento en mi corazón. Yo sé que no es casualidad, Padre, que estoy en este lugar o que pasaron las cosas como pasaron, y te doy gracias, Padre, porque son 4 largos años de sentirme muerta, de sentirme que no soy suficiente, Señor, de sentirme sola y amargada, de sentir el rechazo, de sentir el abandono, Señor mi Dios, de sentir, Señor mi Dios, que me traicionan, Señor, que me mienten, Señor, y que de una forma u otra yo también, Señor. Quita de mí, Señor mi Dios, esos recuerdos malos que me atormentan, que no me dejan vivir y que no me dejan dormir. Te doy gracias, Padre, porque yo sé que todo obra para bien, Señor. Te doy gracias, Padre, porque yo sé que tú me amas, Padre. Como ese Padre, Señor mi Dios, que ama a su hija, Señor, limpiamente, Señor. Como ese Padre, Señor mi Dios, que cuando mira que su hija lo necesita, que ahí estás. Ese eres tú, Señor, para mí. Tú eres mi todo, Señor. Ayúdame a perdonarme a mí misma, Señor. Porque siento en una forma u otra que la culpa es mía, Señor, de muchas cosas que ocurren. Ayúdame a descansar en ti. Tú eres grande, Señor. Yo te amo, Padre, porque tú me amaste primero a mí. Porque desde el vientre de mi madre, Señor, tú me escogiste. Porque tú, Señor mi Dios, eres mi refugio, Padre. Tú eres el que me amaste tanto, que me levantaste desde ahí, de ese lodo cenagoso en donde me encontraba. Perdóname, Señor mi Dios, por haber dicho las cosas que dije porque de una forma u otra no entendía si había un Dios, por qué me pasaban tantas cosas. Soy esta mañana, Señor. Gracias, Señor, por poner todas las cosas en su lugar, pero porque yo sé que viene la sanidad para mi alma y que voy a poder descansar como nunca he descansado. Y cuando yo me levante, Señor mi Dios, de ese sueño, va a ser para la gloria y honra tuya. Porque en ese momento, Señor mi Dios, es cuando tú vas a glorificarte en mi vida. Y podré decir que yo decía de labios que te conocía, pero ahora de corazón y de cerca te conozco, Padre. Gracias, Señor, por tu paciencia. Gracias por tu misericordia, Señor, por tu bondad. Gracias por tu amor sincero y puro que me das. Gracias, Padre, por bendecirme. Gracias por bendecir a mis hijos. Gracias porque esas cadenas, Señor mi Dios, se quebran hoy. Hoy se quebran, Señor. No mañana, hoy. En este momento ya están quebrándose, Señor. Y aunque el enemigo se enoja, Señor, no tendrá parte ni suerte conmigo, porque yo sirvo al Dios vivo. A ese Dios que dio todo por mí. A ese Dios que ahí estuvo en los momentos que más necesitaba un padre que me entendía.
Father, I repent Yo me arrepiento, Señor, de todo aquello, for Señor, judging por el juzgar a las personas, a Señor. Mike Zambrano, A Mike Zambrano, Señor, por haberme tocado, por haberme por tocado, haberme Señor, violado, por haberme violado, por haberme torturado, por haberme torturado, Torturó mi Señor. alma. Torturó mi alma, torturó mi cuerpo, torturó mi torturó mi cuerpo mente. y mi mente, torturó mi espíritu. torturó mi Y espíritu. yo lo perdono. Y yo lo perdono, Señor. Yo lo perdono, Señor. Yo lo perdono, Señor. Y me arrepiento Y me arrepiento de desearle muerte. de desearle la muerte. Yo me arrepiento de eso, Señor. Yo me arrepiento de eso, Señor. Te pido que me perdones. Te pido que me perdones. Recibo tu perdón. Recibo tu Y yo perdón. me perdono. Y yo me perdono. ¿Escuchaste, diablo? Me escuchaste, diablo. Jamás vas a volver a intimidarme, Jamás vas a A volver a acusarme. intimidarme o a acusarme, apuntarme apuntarme con sentimientos con sentimientos de muerte, de muerte, de homicidio, de homicidio, de asesina. de asesina. Todo espíritu de asesina. Todo espíritu de asesino Se larga. se larga En el nombre del Señor. en el nombre Te de vas. Jesús. Te vas De mi vida. de mi De vida, la vida de mis hijos. de la vida de mis Te hijos. prohíbo. Te prohíbo entrar Te prohíbo entrar a la vida de mis nietos. a la vida de mis nietos. En Jesus' name. En el nombre de Jesús. Gracias. Gracias, poderoso Rey. Y me arrepiento, Señor, Y me arrepiento de haber juzgado de haber juzgado a Robert, Rudy y Mike, a Robert, Rudy y Mike, the three los tres evil culprits evil culprits en mi vida. en mi vida. Y me arrepiento, Señor, Me arrepiento, porque Señor. a causa de ellos Por causa de ellos, me alejé de ti, me alejé de ti. me alejé de mí misma Me alejé de mí misma. y me entró mucho odio, Y me entró mucho odio, mucha ira, mucha ira, mucha rabia, mucha rabia. porque no podía defenderme Porque no podía y me defender. lastimaban, Y me me lastimaban. victimizaban, Y me utilizaban. y los perdono. Y los perdono. Destruyo El cordón satánico, el cordón satánico, la atadura del alma, la atadura del alma, en todo lo que se formó en todo lo que se formó entre mí y estos hombres. entre mí y estos hombres. Arranco de mi ser Arranco de mi ser toda contaminación y odio, toda contaminación y odio, rabia, rabia, ira, coraje, ira y coraje, explosiva, explosiva, volcánica, volcánica. se largan de mi vida. Se alarga de mi vida. No me importa cómo entró. No me importa cómo entro. You're not welcome here anymore. No estás bienvenido aquí. Ya. Te largas, te vas. Te largas y te vas. Te echo fuera. Te echo fuera. Con el nombre poderoso de Yeshua. En el nombre poderoso de Yeshua. Y con el poder Y con el poder de la unción del del Espíritu Santo de Dios. el que levantó a Jesucristo de entre los muertos. El que levantó a Jesucristo de entre los muertos. Espíritu Santo de Dios. Espíritu Santo de Dios. Espíritu eterno. Espíritu eterno. Espíritu eterno. Espíritu de resurrección. Espíritu de resurrección. Gracias Gracias por habitar dentro de mí. por habitar dentro de mí. Y por ayudarme. Y para ayudarme. Gracias, Señor. Señor, Señor, toda emoción toda emoción que se enfrascó, que se enfrascó, que se enterró, que se enteró, que se sepultó, que se sepultó y me hice una niña fría, y me hice una niña Calculadora. fría, calculadora calculadora y pervertida. y pervertida. Me hice así Me hice así por el pecado, por el pecado, la transgresión la transgresión cometida sobre mí cometida sobre de mí parte de estos hombres. de parte de Jesús. Pero Pero yo los perdono. yo los perdono.
Yo los perdono. Te doy gracias, Espíritu Santo de Dios. Te doy gracias, Espíritu Santo de Dios. Que la unción y la gracia, Que la unción y la gracia, el poder el poder para poder perdonar, para poder perdonar, tú me lo das. tú me lo das. Y ya no más, así que por eso es que te amo. Por eso que te amo. Señor y Dios Padre, Señor y Dios Padre, los hijos, la descendencia de Robert, Rudy y Mike, de Robert, Rudy y Mike, yo los sello con la sangre de Cristo, para el servicio del Señor, para el servicio del Señor, para que conozcan y amen a Dios. Para que conozcan y amen a Dios. Y que esa maldición, de sexualidad pervertida, que no les llegue, que no les llegue a los hijos, los nietos, a la descendencia de Robert Robert Ortiz, Ortiz, Rudy Naranjo y Mike y Mike Zambrano. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Que Dios. escuches mi oración. Tú escuchas mi oración Me arrepiento, mi Dios, y me arrepiento, mi Dios, de haber juzgado de haber juzgado a Ángel Bueno. a Ángel Bueno. Me abandonó, Señor. Me abandonó. Es mi papá. Ok, sí, papá. Me arrepiento Me arrepiento de haber juzgado a mi padre, de haber juzgado a mi padre. Ángel Bueno. Ángel Bueno. Me traicionó, Me traicionó, me rechazó, me rechazó, me abandonó, me pisoteó, pisoteó, rompió mi corazón. rompió mi corazón. Y yo lo perdono, Señor. Y yo lo perdono, Señor. Lo bendigo. Lo bendigo. Lo bendigo. Lo bendigo. Tú escogiste a ese hombre. Tú escogiste a ese Que hombre fuera mi padre. que fuera mi padre. Y tu palabra dice, Y tu palabra dice, honrar a padre y madre honrar a tu padre y a tu para que te madre, vaya bien. para que te vaya bien Tengo larga vida. y de larga Yo vida. escojo honrar a mi padre. Y yo escojo honrar Todo el daño que me hizo, todo el daño que me hizo. tú me sanas de eso. Tú me sanas de eso. Escojo honrar a mi padre. Y escojo honrarlo A mi padre. a mi padre. Deseo amarle. Deseo amarlo Es mi padre. porque es padre. Tú lo escogiste. Tú lo escogiste, Not so much my mother, no mi madre. sino tú Pero tú escogiste a Ángel Bueno escogiste a Ángel para que yo viniera a este mundo. para que yo viniera a este mundo. Y ahora no, así que te así. Padre, yo perdono a mi papá, Yo perdono a mi papá porque en toda esa negligencia porque toda esa negligencia me sentí como basura. me sentí como basura. Llegué a sentirme Llegué a sentirme que yo no importaba, que no le importaba, que yo no tenía valor, que no tenía valor, que ni debía estar viviendo. que no tenía que haber estado aquí. Y ya. Pero Señor, Pero Señor, yo me perdono yo me perdono for allowing por permitiendo ungodly emotions, dark emotions, emociones oscuros y que no son de Dios. emociones satánicas. Emociones satánicas, Yo las permití yo las permití que se enterraran, que se enteraron tratando de olvidar. Pero Señor, sobre el perdón, que quita toda carga quita toda carga de culpabilidad. de culpabilidad. La traición y el abandono de mi papá La traición y el abandono de mi papá me causó causó que yo no le tuviera confianza que yo le tuviera confianza a lo que dicen y hacen los hombres. a lo que Dicen y hacen los hombres. Y por consecuencia Por consecuencia, me he rendido a relaciones insanas. me he rendido a relaciones insanas.
Le pongo el alto Le pongo el alto a esas relaciones insanas. a esas relaciones insanas. Esas relaciones de locura. Esas relaciones de locura. La rechazo. La rechazo. Lo echo fuera de mí. Lo echo fuera de mí. Satanás, Satanás, no tienes parte en mí. no tienes parte en mí. You have no part in me. No tienes parte de mí. Porque todo mi ser Porque todo mi ser está lleno del Espíritu de Dios. está lleno del Espíritu de Dios. If you think of anything, relate it to me, okay? Then I don't know if I think I put Esperanza under him. And that's his wife. Esperanza, bueno. Yeah. Okay. Porque cuando yo estaba chiquilla y yo fui a vivir con ellos. Fuiste a vivir. Yeah. Wow. And esa señora me trataba muy mal. Y me hacía sentir como que era una recogida. How old were you? Tenía como 8 años. Oh my gosh. Y siempre me hablaba mal de mi mamá. Qué feo está eso. Me decía que yo era una recogida y luego ella me dijo que mi papá nunca quiso que yo naciera, y cuando ella me dijo eso, yo tenía, yo creo que unos 18 años, y yo estaba batallando porque estaba adicta a las drogas. Era en un momento donde estaba mal emocionalmente. Y ella siempre me hablaba y me decía que mi papá nunca quería nada conmigo. Entonces dijo que él no quería que yo naciera, que según él le había dado dinero a mi mamá para que me abortara. Entonces yo sentí que me dolió porque siempre he sentido como que yo a él lo busco para darle la oportunidad, ¿verdad?, de ser ese padre. Y cada vez que lo hago es like, ¿para qué? Si siempre, cuando estaba chiquita, yo me fui de la casa, me fui para atrás con mi mamá porque esa señora me trataba muy mal y le gustaba jugar con mi mente, hacerme sentir como una recogida. Entonces él siempre le daba, porque yo no era cristiana o porque yo no conocía a Dios, nunca me creía a mí cuando yo le decía las cosas que hacía. ¿Y la Luca era cristiana? ¿O tu papá era? Los dos. Los dos. Y cuando ella comenzó a tratarme así, pues yo entre mí dije, pues si eso es servir a Dios, entonces yo para qué quiero ser así. Ok. Stop it. Señor, yo me arrepiento Yo me arrepiento de haber juzgado a Esperanza Bueno de haber juzgado a Esperanza Bueno por su abuso verbal. ¿Por su abuso de qué? Verbal. Verbal. Por su chantajeo Por su chantajeo de la mente. de la mente. Y la perdono, Señor. Y la perdono, Señor. Yo me arrepiento de haber juzgado Yo me arrepiento de haber juzgado a Esperanza. a Esperanza